Новинари и ДОО Руски двор закончени роботи на орезованю винїци и вязаню лози, а красна хвиля допущела же би були предлужени и на подсадзованю винїци зоз новима калемками на местох дзе ше скорейши осушели, вимарзли або очкодовани. Як наглашел руководитель роботох Мирослав Иван, роботи у винїци чечу за тераз по планованей динамики.